njima sve je brže, to je radost tvoja. 1300 ili 101, kupujte i piću i on je vredan. I kad kiša pada, i kad sud... Alo? Mata prijema. Alo? Da, to policija. Tukaj je Safke Velić. Jeste kaj? Ukradli su moju zastavu 128. Da. Pa zakaj nisu kradli onu Veksu tamo, ha? Pa zakaj nisu kradli onog BMW od onoga dilera suseda mog? Pa kje su glih mene reveža najli? Pa zakaj mi nisu ukradli onu moju družinu što ne radi? Noben je noće kupiti. Veste kaj sam se sprašavao? Kako su li je samo prižgali? Ja ću svako jutro po 10 minuta verlam, jebim živo i mrtvo i neću da upali. Kako li mu je uspjelo da upali? Znate šta? Je li njemu pukla guma kao što je meni prije 2 dana? Jel on zna da mora da upali grijanje kroz haubu jer je ona sajla pukla u kabini? Da Bog da mu se ruke usušile majku mu lopovsku. A da mu njega tudi ustavio onaj policajac saobraćajac jer nema desnog žmigavca. I tog mi je banda prokleta ukrala. Da Bog da mu noge polomio pendrkom. Jel se naslušao muzike na onom starom kasetaru i onom enem jadnem strganem zvučniku koji cijelo življenje piska ko prebijena mačka. Pa da Bog da mu iscurio mozak kroz ušesa. Pa gdje će upalit cigaru, a on ve da mora na auspuh upalit jer nema upaljača. Al mislim, jeste kaj, a mogoće on ve da ko pada deš, da mora uzeti fino rukavice jer onaj jebeni poderani volan pušta baru i boroke imaju črne. A on ve da mora počasi uklopit one brisavce jer se polomiju takoj. A on tega ne ve, zato mu povedite da ima rezervne polovne v gepeku. I za na konc, a on ve da mora 2krat na hitro pritisnut sklopku i onda kočnicu da se ustavi na čas. I da Bog da mu ne ratalo, da ode dole fino u pakao i da ga prži 128 hudića do kraja večnosti. Majku mu lopovsku, mene je našao. I znate kaj, ja spravim Safet, Safke Velić, Poblašća. Kogarkoli da vidi rdeču zastavu 128, tablice Ljubljana Z2, 46, P, da uzame lepo gorivo, če nima bom ja splatio, vidi njega, uzame gorivo, polije po njemu i po zastavu i sve skupa zapali. Majku im lopovsku, mene su najdli zajbavat. Veste kaj, ne bode li vi me najli tegale mojega auto? To je moj auto ko sam ja ga kupio za moje prvo plaćo ko sam delo. Prva plaća, veste, uzeo sam kredit i sam ga otplaćio. Ja sam prvi put u njemu ženske stvari isprobavao, da. I ne boste vi me ne najli. Prišao bom tja i uzeo bom i sve bom digao u zrak. Ja Safke Velice, ja, gospodu, neme se zajebavati, hoću moje auto. Ili ide i tražite one dilere pa ih fačajte. Lep dan, na svidenje. Majko ima opusku. Samira!